Yeah. The BR combination. Get zero. Yeah. Fire. Yeah. .com. Yeah. Sha. Makwamba production. Original best rappers. Kasi mara misa lo ngwangwangwa iye kwini mara ku anungiboni la. Yebo, Waku yebo yemfulo loko digongonza ikongwangwangwa. uthini? Yefu ungabalabula imathini kasi nithini mina. Angikuva ukuthi uthini? Kasi mhaka leya mathini ta hela kwini nanzo wanga uya mahlulu vulavula ku menthini. Nithini indlela yini kamzina na? Ebhuti, angathi sengakusita ngani uthini? Angikuva mina ukuthi uthini? Uthini? Yena nzo niri lava nganganga ngamdzele bambe mathini kamzina. Ni lava ngongwa ikuyingwangwangwa kamzina na. Ngwangwangwa akekho. Ndini ngena ngolava impese ngongwangwa. La nanzweni lava ngwangwangwa. Lokhu banga kona ngitshamela aza abuya ngwangwangwa la. Ngufisisi ukuthi uthini? Ngikuva uthi ngwangwangwa wendweni ngwangwangwa. Efuniri lava ngwangwangwa ni twa ku hoxa mathini ani vulavula mathini kumbe xana ngwangwangwa ni ri ni kolota mathini. Ni ri ngwangwangwa lavana na yeka. Angathi ukuthi ngakusita njani? Ngwangwangwa uzawubuya, hlala la. Ena nzo uri ni hlala nifa kam. Phela yokuhlala ikufa nanzo. Ena nzo kahle ku vulavula makamena we yini kam. Angathi ukuthi uthini? Ena nzo ngathele mathini ku ani vulavula mathini kamzina kahle vulavula ra we hirini kam. Angathi ukuthi ndakusita ngani? Angathi ukuthi ngidawuthini? Angivisisi. Ena nzo ungavulavula mathini lo vulavula nami waswithu. Kasi kahle makamena we yini wa vulavula mathini wa famba chela mathini lo ka vulavula na we mfu. Mina ngilambile manje nyalo sengifuna kudla mina ngilambile. Kasi mana ngahlamba ngeke nja Yikuri na menhlambile. Kasi uvulavula yini we? Hayi mina ngithathe ipalishi lami ngisukumile. Mina ngifuna kudla lokudla kuncane wemusona right musi. Efu thoko lexi u ta xi heta mara mfu. Lokudla angikuva ukuthi uthini lokudla kuncane lokhu. Kasi wo yini kam wo disa wo va gimba la njhani kam? Mfana wa gimba so. Alo ngi bang loyile lo so hayi Musona right musi. Incini sweswi kam me swo leswi ku fanisa leswi nge pfuki ndile vuton'wini bya mina leswi. Yo angathi ukuthi uthini ke? Ena ndzo incini swilo leswi kam yes. Lokudla kwami kuncane lokuthi angicetsela hamba man. Hamba. Yena ndzo ni ku ni fihla ni fihloti kam ufika la ni fana ku lava ngwangwangwa ni nga ngikumi khanga ni fihloti. Kuyafana musa, kuyafana. Hayi yena ndzo vele hamba ndzo ku ngompo famba kam. Hayi. Dosi ku endleka yini ku eJanuary ri hlangana na mehalo ri ni byela ku ri ku na un'wana a ni swi twi ku ri kahle vulavula yini ku endleka yini dosi We u vona ingari ku endleka yini? kasi eja u ri ku endleka yini Lo muntu ufikile la wathi wakokota wathi ufuna ngwangwangwa ene ngwangwangwa akekho ungenela endlini wakhanza ukuthi mina enyadla ufike wathatha kudla kwami nekudla kwami bekukuncane. hawu se u vulavula yini phela a ni ku twisiseni ku ri vulavula yini loko u twa vulavula nkwangwangwa ene kahle u swi endleka yini kumbe xana phela a ni no tala a ni swi tivi ku kahle ku le ku humeleleni ka yini kahle ku jaleri na swi vona ku ngiri la ku pfuniwa ku endleka yini Emfano ni tala ni ri ni lava ngwangwangwa ini byela mathini anti ku mathini ma nghena kwini loko ni lava ngwangwangwa. eja u vulavula hi mathini kahle phela na mehe a ni ku twisiseni ku se ni fanekele ni pfuna hi yini ku a ni swi tivi ku ri sweswi kahle i mani loyi a nga wrong ku endleka yini kahle ku ri nkingha yi a ni swi tivi eja kahle u ri swi ri yini Angivisi ukuthi thina amalongo nje naye angidida angivisi ukuthi ngithini.
hawu se kasi weso sithini leri kahle kahle u ri endle yini bakuyibele thini kumbe njani bakuyibele thini phela na switwa la ka thini lana kutwa ne mara u vulavula ku ri swi endlisa ku yini thini leri ri famba njhani eboti uthini hayi se wa vona meni thini me mfo loko u thini hemfo u vula ku meni thini me waswitho i vulavula hi mathini minkama leyi hinkwayo swa ku va hi tolovele mfana loyi i ta biwa he jaha u ri swi endlisa ku yini meni thini me mfo thini me